Ndabasuhuje inshuti bakunzi ba ETV Rwanda aho muri hose, nizeye ko mumeze neza. Mboneyeho kubaha ikaze mu kiganiro Agri-Info, aho tugiye kubagezaho bimwe mu byaranze icyumweru mu bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi muri rusange. Muri kumwe nanjye Alice Dusabimana, ntimujye kure. Amakuru yacu reka tuyahere mu Rwanda mu nkuru dukesha Kigali Today ivuga ko COVID-19 yateje igihombo gikomeye aborozi b'amafi. Aborozi b'amafi bo mu Rwanda bavuga ko COVID-19 yabateje igihombo gikomeye cyane cyane kubura abaguzi nyamara bakomeza kugaburira amafi yabo. Kuradusenge Pelagia, umworozi w'amafi mu kiyaga cya Kivu, avuga ko yari amaze imyaka 4 muri ubu bworozi kandi hari byinshi yari amaze kumenya, ariko icyorezo cya COVID-19 cyamudindije. Akomeza avuga ko ubworozi bw'amafi bwari busanga mu bibazo by'ibiryo bihenze, ariko COVID-19 aho yatumye n'abaguzi babura. Bitewe n'ibura ry'abaguzi, umusaruro w'amafi yaragabanutse cyane. Kuradusenge yagurishaga toni 5 ku kwezi, ariko kuri ubu asigaye agurisha ibiro 500 mu kwezi cyangwa bikarengaho gato. Uretse COVID-19, aborozi b'amafi bavuga ko amafi atumizwa mu mahanga henze ugereranyije n'ayo mu Rwanda, kuko ifumbire y'amafi igura amafaranga menshi. Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi yashyizeho politike yo kuzamura ubworozi bw'amafi, aho umusaruro wavuye kuri toni 7,300 mu mwaka wa 2000 ukagera kuri toni 40,000 mu mwaka wa 2020. Dukomeje n'amakuru yacu, abahinzi b'i Rusizi baravuga ko igiciro cy'amababi y'icyayi cyagabanutse. Abahinzi b'icyayi bo mu turere twa Nyamasheke na Rusizi bakorana n'uruganda rwa Shagasha bavuga ko babangamiwe n'igabanuka rikabije ry'igiciro cy'amababi y'icyayi. Igiciro cyari ku mafaranga 250 ku kilo, ariko cyaragabanutse kigeze ku mafaranga 196. Habyarimana Frederic, umuhinzi w'icyayi, avuga ko bifuza ko igiciro cyagera ku mafaranga 300 kuko amafaranga 196 ari make cyane ntacyo yabamarira. Mukandori Chantal nawe ni umuhinzi w'icyayi, avuga ko kuba izindi nganda zishyura amafaranga 300 ku kilo cy'amababi y'icyayi bishatse kuvuga ko igiciro kiri hasi kiri kubatera igihombo. Umugore wa se Beatrice, umucungamutungo wa koperative y'abahinzi b'icyayi, avuga ko NAEB ari ishyiraho ibiciro bashingiye ku isoko mpuzamahanga, gusa abahinzi barifuza ko iki giciro cyavugururwa. Dukomeje amakuru yacu, inkuru dukesha Igihe ivuga ko Ubushinwa bwahaye u Rwanda inguzanyo ya miliyoni 65 yo kubaka urugomero rwa Gisagara. Guverinoma y'u Rwanda n'iy'Ubushinwa zasinye amasezerano y'inguzanyo ya miliyoni 47 z'amadolari yo kubaka urugomero rwa Giseke mu karere ka Gisagara. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Yusufu Murangwa yavuze ko iyi nguzanyo izishyurwa mu myaka 20 ifite inyungu ya 2% kandi u Rwanda ruzatangira kuyishyura nyuma y'imyaka 6. Uyu mushinga uzafasha kuhira imyaka kuri hegitari 2640 hagamijwe kongera umusaruro no kurwanya ibura ry'ibiribwa mu Rwanda. Amakuru yacu reka tuyakomereze mu mahanga, aho FAO yashyize ahagaragara raporo ku micungire irambye ya azote mu buhinzi. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buhinzi n'ibiribwa FAO ryasohoye raporo igaragaza ko azote ikoreshwa mu buhinzi n'ingaruka igira ku bidukikije. Iyo raporo yerekana ko ikoreshwa rya azote ryikubye kabiri mu myaka y'ubuhinzi bwateye imbere, kandi byitezwe ko rizagera kuri telegaramu 600 buri mwaka. FAO isaba gucunga neza ikoreshwa rya azote kuko irenze urugero ishobora kugira ingaruka mbi nk'iyangirika ry'ubutaka, ubushyuhe bw'isi no kwanduza amazi. Uyu ni umusozo w'amakuru yacu, ariko reka tubagezeho n'iri tangazo ry'akazi. Profame Twese Hamwe yatangaje ko irimo kwandika ba rwiyemezamirimo b'abagore n'abafite ubumuga bafite imishinga yo kongerera agaciro umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi. Abiyandikisha basabwa kuba bujuje ibi bikurikira: kuba uri umugore uri hagati y'imyaka 18 na 35 cyangwa ufite ubumuga, kuba ufite umushinga umaze nibura amezi 3, kuba ibikorwa byawe bijyanye no kongerera agaciro umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi, kuba ufite aho ukorera hazwi, kuba witeguye no gukorana n'abafatanyabikorwa.
Abifuza kwiyandikisha banyura kuri linki ikurikira: uturongo tubiri tuberamye /ee/kobotoolbox .org akarongo kaberamye x akarongo kaberamye efgismtv. Abiyandikisha barasabwa kandi kubikora bitarenze tariki 17 Gashyantare uyu mwaka. Uyu ni wo musozo w'ikiganiro mbabwira ko waba yifuza gukora ubuhinzi cyangwa ubworozi kinyamwuga yagana ikigo cyitwa Sayika gikorera Kicukiro Sonatube mu nyubako yaho zikoreramo UTB bakamufasha, cyangwa agasura imbuga nkoranyambaga zabo. Mwakoze kubana natwe, tuzasubire kuwa mbere utaha. Imana ibarinde.